Dewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hamser i'th ofal di. Bendithia diogelan hamser tir dim plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn neuad. Fi'n hoedfa nesaf Pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 96. Y nodded gras yn ef wynebwn ar y byd. Nid ofnwn ei drallodio nef na'i demtasiynau i gyd. 96 i ni aros ar ein heistedd. Yn darlleniad o'r salmau, Salm 119 ac yn dechrau'n darllen yn adnod 49. Salm 119, adnod 49. Cofia y gair wrth dy was yn yr hwn y peraist i mi obeithio. Dyma fy nghysur yn fy nghystydd canis dy air di am bywhaodd i. Y beilchion am gwatwarasant yn ddirfawr, hynny ni throes oddi wrth dy gyfraith di. Cofiais o Arglwydd y farnedigaethau erioed ac ymgysurais. Dychryn a ddaeth arnaf o blegyd yr aniwiolion, y rhai sydd yn gadw dy gyfraith di. Dy ddeddfau oedd fy nghan, yn hi fy mherer undod. Cofiais dy enw Arglwydd y nos a chedwais dy gyfraith. Hyn oedd gennyf am gadw ohonof dyrchmynion di. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ata ti ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a wnaeth ef, yn ein lle ni ein mwy ni o Dduw, iddo ddod yn ifedd fel oen
i'r lladdfa, ac yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, yn gwybod yr hyn y byddai'n ei wynebu, yn gwybod yr holl atgasedd, yr holl anghrediniaeth, yr holl ddirmig ar gwawd, yr cysineb, ac eto o Dduw iddo ddod yn ifydd ac yn dod o Dduw mwyn talu'r pris am ein hiachawdwriaeth ni. Ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ni'n diolch i ti bod ffordd wedi ehagor ein bod ni yn gallu rhodio ar hyddi, bod yn alwybr cil sydd yn arwain at y nefoedd, ac o Dduw i ni yn galw arna ti o'r newydd heddi i faddau ni, i drigarhau wrthym ni am ein methiant cyson, i fod yr hyn dylsyn i fod, i'r rhai sydd wedi derbyn cymaint o'th law di, ac eto Dduw mor hwydd i ni yn crwydro, mor hwydd a mor gyflym i ni yn dadel di lawr, i ni yn gofyn i ti o Dduw, i'n nerthu ni yn yr oes yma. Mae fel petai ni drwy'r amser yn cyfiawnhau ein gwrthgilio, yn cyfiawnhau yr gostwng yn yr safon, yn cyfiawnhau cyflwr y wlad, nad yw'r cymdeithas ohoni yn gyfarwydd a Christnogion fel oedd yn y dyddiau a fi, ac felly o Dduw i ni yn cyfiawnhau y pechod yn ein bywyd yn ni dydd ar ôl dydd. Maddau ni am hyn o Dduw, maddau ni nad ydyn ni yr hyn dylsyn ni fod, maddau ni bod ni'n gostwng y safon yn ddyddiol ers Sul diwetha ni yn gostwng y safon. Maddau ni o Dduw nad ydyn ni yn ceisio byw fel yr Arglwydd Iesu Grist ei hun. Maddau ni nad ydyn ni a fwy o sel yn ein celonau ni, mwy o dan llosgi yn ein heneidiau ni, i fyw i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. O Dduw, tyrda ni i'r man honno, gad i ni brofi dy bresenoldeb yma fydd yn peri fod yna dan yn llosgi yn ein heneidiau ni. Mae ti fydd popeth i ni. Byddwn ni yn gweld yr unig beth i ni yn ei ddymuno yw bod yn dy gwmni di. Felly o Dduw i ni yn galw arno ti i ddod lawr i'n plith i, agosau ato ni oll yn ôl ein cyflwr, be bynnag yw ein cyflwr, ein trealon, ein hofnau ar y pryd yma. I ni yn gofyn i ti ddod i'n nerthu ni i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd. A byddwn ni yn edrych tuag at ti, yn galw arna ti i ddod lawr i'n plith. I ni yn gwybod mai dyma yw'r unig ateb, i ni'n gwybod o Dduw nad oes gobaith i ni nac i'r wlad hon os nad wyt ti yn dychwelyd i'n plith. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn i ti ddod ac i agor ffenest o'r nef, i dywallt ysbryd lawr arno. Bydd yna awel gref yn dod ac y bydd yn symud, yn ffyrnig hyd yn oed, yn dawel ac yn ffyrnig ar yr un pryd. Y bydd yn ysgytwol yn ein troi ni ben i weired. Ac eto o Dduw, y byddwn ni yn profi o thras ac oedd gariad. Tyrd i'n plith bendithiad ni, bendithiad y blant ar hyd y lled o wlad, i ni yn gofyn i ti o Dduw, ble bynnag mae dy blant yn ffyddlon, i ni'n gofyn i ti cael ynogi, i nerthu, ac i fod yn agos at bob yr un ohono. Mae gad i ni brofi dyddiau gwell, gad i ni brofi dyddiau lle rwy ti yn gweithio yn rymus unwaith eto. Tyrd felly diogelan hamser bendithia'n hoedfa, cadwa ni nawr a thrwy gydol y dydd, bendithio ac arwain ni, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant, ein Arglwydd Iesu Grist. Amen.
Ddewch ni ganu Rhif 85. Tyred Arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddia dan y ne, dim ond ti a ddeil fy ysbryd gwan llyddedig yn ei le. 85, gen i sefyll i'w chanu. Bydd am ein testyn o salmau, Salm 119 ac adnod 49. Salm 119 adnod 49. Cofia y gair wrth dy was, yn yr hwn y peraist i mi obeithio. O'r tra roedd y salmydd yn profi yn awsterau, cystydd, treialon ac yn sicr, fe gafodd e lawer o'r rhain. Fe brofodd e siwr o fod pob math o gystydd ac anawsterau siomedigaethau a threialon trwy gydol ei fywyd. Ac eto, yn hyn i gyd, fe gafodd e gysur yn ei ddiw. Adnod 50. Dyma fy nghysur,
yn fy nghystydd, cynnes dy air di am byw haodd i. Cysur oherwydd, i chi'n gweld reit ar y cychwyn fyna, oherwydd yw Dduw ei fywhau. Fe na Duw peri iddo fod yn fyw. A dyma yw'r man cychwyn. Allwch chi ddim mynd yn bell os nad yw hwn wedi digwydd. Dyma yw'r man cychwyn. Gallech chi fod yn 20 mlynedd oed, yn 30 mlynedd oed, yn hanner 160, 70, a byw bywyd llawn, pob math o bethau yn digwydd i chi yn ystod y bywyd, yn enwog hyd yn oed, wedi cyflawni andros o lot o bethau yn ystod eich bywyd, ac eto, dydych chi ddim wedi dechrau byw, tan fod yr arglwydd yn eich bywhau, yn peri fod na fywyd yno. Bodoli yw unrhyw beth cyn hynny. Mae rhywun yn bodoli ar y ddaear, ac falle yn bodoli yn wir ystyr y gair. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n byw, maen nhw'n meddwl bod nhw'n mwynhau, ond dydyn nhw ddim yn dechrau byw fel ag y dylsyn nhw tan fod yr arglwydd yn ei bywhau. A dyma oedd y man cychwyn iddo fe, ac mae e'n cyfeirio at hyn. Mae e'n dweud, dyma fy nghystyr yn fy nghystydd, dyma beth sydd yn helpu fi, cynnes dy air di am byw haodd i. Dyma yw'r man cychwynnol. Ac oherwydd hyn, yr oedd ganddo fywyd, oherwydd bod yr arglwydd wedi plannu bywyd, sanctaidd yn ei enaid. Yr oedd ganddo wir ystyr bywyd, ar y cychwyn archosodd hyn iddo weld, i ni'n gwybod, ni'n rhoi trosolwg bach cyflym i chi cyn i ni i fentro ar yr rhan yma o'r ysgrythur, achosodd iddo weld ei bechod, ond dyna'r cychwyn. Dyna'r man cychwyn, yr carreg cyntaf i ni'n camu arni, ein bod ni'n gweld ein pechod, ac mae hwnna'n gystydd yn ei hun. Dyna'r cystydd cyntaf. Beth bynnag yw'r anhawsterau eraill y mae rhywun yn ei wynebu, dyma'r cystydd mwyaf a'r un mwyaf pwysig yw gweld eich pechod, i brofi y bwlch yr argyhoeddiad, i weld yr angen am waredwr, i weld yr gwawrio yna. Pan ych chi'n sylweddoli, mae rhywbeth mawr o'i le, dwi wedi byw hyd yma, a dydw i ddim wedi byw, dwi wedi bodoli, pan ych chi'n dod i weld hynny am y tro cyntaf, mae e'n gystydd o'r mwyaf. Mae e'n anodd. Mae e'n brifo. Mae'n eich chi deimlo, wel dyna wastraff, pob math o emosiynau yn mynd trwy'r meddwl. Ac yna i weld yr angen am waredwr, mae hwnna'n brifo. Mae e'n gystydd. Ac yna mae'n arwain yr enaid at yr un a oedd yn gallu achub yr enaid. Yr un a fyddai'n rhoi rhodd o ffydd iddo, y ffydd achubol, i bwyso ar Grist ar y Meseia. Dyna beth yw'r cychwyn yma, y bywhau yma. Mae'r holl bywhau yn arwain at bwyso ar y Meseia, ar Grist. Yr un peth i Dafydd yn yr Hen Testament ac yw ei ni. Yr un yw'r egwyddor, a dyna wahaniaeth a ddaeth i Dafydd, y fath newid rhyfeddol i'r salmud, dyna'r gwahaniaeth, y fath newid rhyfeddol, pan enaid yn cael ei fywhau. Mae e'n troi bywyd ben i weired pan ych chi'n gweld bod rhywbeth wedi cychwyn. Mae e'n gyffroes, ond yw e. Pan ni'n gweld un o'n plith ni, efallai wedi gweld rhyw wrthryfela am gyfnod hir. Falle plant yn dod i'r capel, yn gyson fel plant, i'r ysgol Sul, dod i'r oedfaon, ac yna yn dod i'r arddegau, falle dod i'r cwrdd y pobl ifanc, ac yna chi'n gweld yr gwrthryfela yn dechrau, yr cyneuon y byd, eisiau gwrando ar cyneuon y byd, eisiau gwylio pethau, eisiau gwneud be mae'r byd yn neud, eisiau mynd gyda'r ffrindiau. A chi'n gweld yr gwrthryfela yn dechrau. Ond yna, efallai ambell waith. Drist iawn, dwi ddim yn digwydd bob tro. A chi'n gweld ambell waith arwyddion o fywhau yn ganol y gwrthryfela. I chi'n gweld rhyw arwyddion o fywyd, ac i chi yn gofyn, a yw'r arglwydd wedi bywhau hwn neu hon? A oes na rhywbeth wedi digwydd? A yw'r Ysbryd Glân wedi plannu hedyn o fywyd yna? Falle yn blant hwnna rhyw arwyddion bach, ond wrth gwrs mae plant yn gallu dangos hynny. Ac i chi'n gweddio, a yw hwn yn fwy na plentyn yn eisiau plesio mam a dad? A yw yn rhywbeth mwy na hynny? A yw hwn yn arwydd o fywyd, gwir fywyd? Ac maes o law, mae'n dod yn fwy amlwg yn diwe. Mae'n dod yn fwy clir. Ac efallai chi'n gweld y frwydr
y byd ac yna, chi'n gweld rhywbeth ystyr bach bod na rhyw feddalhau wedi digwydd yn yr enaid, a chi'n gobeithio a'i bywhau yw hwn. Ambell waith, mae'n profi i beidio bod, i bob ymddangosiad. Ac yna mae'r arwyddion yna'n pylu ac yn diflannu ac yn lleihau, a mae'r celedwch yn cynyddu, y bydolrwydd yn cynyddu. Nawr wrth gwrs, fi'n gwybod yr oes i ni'n byw ynddi, mae capeli, lot o capeli modern Efengylaidd yn gadael i'w plant i feddwl bod bydolrwydd yn iawn fel Cristion. Ac efallai nad yw'r gwrthryfelau'n digwydd am flynyddoedd i ddod, achos maen nhw'n cael y byd a'r ffydd. Ond wrth gwrs, mae hwnna mor bell o'r gwirionedd ond yw e. Mae mor bell o'r Efengyl, dyw e ddim yn agos i'r Efengyl. Ac felly ni'n gweld y gwrthryfela ymhen blynyddoedd i ddod a'r celedwch ymhen blynyddoedd efallai, pa mae'r geiniog yn syrthio i'w le. Ond mor gyffroes yw pan ni yn gweld, mae hwn yn edrych fel mae'r ysbryd glân wedi plannu hedyn o fywyd, mae e wedi ei fywhau, mae'n arwyddion yna. Ac i chi'n gobeithio, ac i chi'n gweddio, ac i chi'n gofyn, am fwy arwyddion, ac i chi'n gweld mwy a mwy o dyfu. Mae e mor gyffroes, a dyma beth ddigwyddodd i'r salmydd. Yr oedd e'n gallu dweud, dyma fy nghysur yn fy nghystydd, beth fy nghysur i yw hyn, i ti fy mywhau. Ti sydd wedi rhoi bywyd yn fy enaid i, ac oherwydd hynny, mae gen i obaith. Mae gen i gysur i wynebu unrhyw beth. Yr argyhoeddiad o bechod roedd ganddo gysur gan mai Duw oedd wedi cychwyn y gwaith. Mae'n gyffroes. Pan ni'n gweld y blaeguryn yn tyfu, yn ymateb a'r diddordeb yn cynyddu. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar cof y pechadur yn ôl yr adnod y testun yma. Cof y ceisiwr. Ac yna'n olaf yn drydydd, cof yr arglwydd. Mae cof yn beth rhyfedd iawn ond yw e. Gai ddarllen y testun eto. Cofia y gair wrth dy was. Yn yr hwn y perais di mi o beithio. Mae cof yn rhywbeth hyfryd. Mae'n rhywbeth rhyfedd. Allech chi bron dadle. Mae'n siwr fod i ni yn gallu dadle, ond mae rhai ni'n cwyno mewn cof ni. Ond mae'n cof ni yn well nag unrhyw gyfrifiadur ond yw e. Ond nid yw'r cyfrifiadur yn anhygol, chi'n gallu mynd i'r cyfrifiadur, chi'n goffod agor y cyfrifiadur, ac yn y dyddiau yma, dwi ddim yn deall pam sy'n rhaid ni aros mor hir i popeth lwytho, ac yna mae popeth yn dod ar y sgrin, ac yna ni'n mynd a teipio rhywbeth mewn, ac yna, dibynnu ar y we, os ych chi'n byw ble ni'n byw, mae'n cymryd hanner awr i'r we benderfynu gweithio, ac yna mae'n ffeindio rhywbeth i chi, a chi'n gallu mynd i'r cyfrifiadur a ffeindio fe. Ond mae'r cof yn anhygol. Gall digwyddiad dod i gof ar amrantiad. Heb i fi feddwl am y peth hyd yn oed, mae rhywbeth yn dod nôl i'r cof. Rhywbeth sydd yn berthnasol efallai, i'r sgwrs. Ac o ble ddath e? Teipiau sydd ddim byd mewn i'r cof. Nes i ddim dweud wrth y cof beth oedd hwnna. Mae di dod allan o nunlle. Mae'n anhygol sut mae'r cof yn gweithio. Heb rybydd yn cofio ryw achlysur. Neu, mae'n od, mae cof yn gweithio fel hyn hefyd. Dwi wedi bod mewn i siop yn Gaerdydd. Ac yn syth wrth gerdded mewn i'r siop, mae'r arogl yn fatgoffa o'r trip cyntaf fies i America. Dwi ddim yn deall sut mae'n gweithio fel yna. Fi'n cofio na rhyw arogl o goffi yn America, yn y siop cyntaf fies i yn America. A fi'n cofio cerdded mewn, na arogl neis, ond nawr bob tro dwi'n cerdded mewn i dre, a fi'n heibio caffi, neu fi'n heibio siop sy'n gwerthu coffi, dwi'n cofio'r eiliad cyntaf gerdded sy'n mewn i siop yn America. A fi'n cofio'r holl wyliau a'r teimladau, a mae'n deimlad braf. Ac yna fi'n cofio bod fi'n ganol tymor o waith, a dwi ddim mor braf. Ond mae'n neis am yr eiliad, mae'r atgof yna wedi mynd â fi nôl degawdau, heb i fi feddwl am y peth. Mae'r cof yn anhygol. Mae'n gallu dod nôl atgofion hapus, melys, ond ambell waith mae'n dod ar atgofion trist ond yw e. Ond nid yw'r cof yn beth rhyfedd. Ond gwrandewch fan hyn. Mae'r cof hefyd yn gallu bod yn broblem. Mae Satan yn gwybod hyn. Mae Satan yn gallu sibrwd i'r Cristion a dod atgofion iddo o bechodau y mae wedi ei wneud. Ac yn peri iddo wan obeithio amau i fod yn Gristion hyd yn oed. Mae'r hyfedd yn diwedd, mae'r cof yn rhywbeth pwerus iawn.
Ond hyn sydd yn wir o'r pechadur, mae'r cof y pechadur yn wahanol i gof y ceisiwr ac i gof y Cristion. Os ewn ni allan ar y stryd, os ewn ni gapeli, os ewn ni unrhyw le, bobl crefyddol, mae cof nhw yn gwbl wahanol i gof y Cristion ac i gof y ceisiwr. Mor aml yn y byd, i chi'n gweld rhyw hyder yn y byd, ond ydych? Ac os nad yw yn wir hyder, mae am roi'r ymddangosiad o hyder, ac yn aml mae am adael i bobl wybod ar goed pam ei fod yn hyderus, dyna'r byd gan amla, y bydd y pechadur am ei eraill glywed am y pethau mae'n cofio am ei hunan. Y mae'r pechadur yn aml iawn yn eistedd lawr, le bynnag y mae e, ac siwr o fod gyda'i ffôn symudol e, ac mae'n cofio nôl am ei fywyd e bore yma, ddoe, echddoe, mis diwetha, mae'n cofio trwy'r amser, ond mae'n mor hyderus. Gan amla. Gan amla, mae cof y pechadur mor hyderus. Mae am yn aml datgan i'r byd yr hyn mae wedi gyflawni. Mae eisiau i bobl wybod be mae wedi wneud. Mae'n cofio am bethau y gwel fel daioni. Ac mae am i bobl eraill glywed am ei daioni. Ond nid yw yn wir? I ni'n gweld yn aml yn y cylchoedd Cristnogol, o'r rhai efallai sydd ddim wedi deall, neu'r rhai sydd yn gadael i golwg o'r arglwydd i ddiflannu am gyfnod a gwrthgilio, pan i ni'n cyhoeddi i bobl y pethau da ni wedi wneud yn y capel. Ond nid ni'n arbenigwyr ar hynny? I ni'n hoffi gadael i bobl i wybod yr holl bethau da ni wedi wneud, mwyn mater o weddi. Mae'r Cristion, y proffesor, hyd yn oed yn cwmpo i'r bagl yma, i ni eog ohono fe. Ond mae'r byd yn rhemp. Dyna be gyd mae'r byd yn wneud. Yw cyhoeddi, maen nhw'n cofio am y bethau da maen nhw wedi wneud, ond dyw e ddim yn ddigon da iddyn nhw gofio amdano fe. Maen nhw eisiau bobl eraill gofio amdano fe hefyd. Yn sicr, os nhw wedi llwyddo, dyna yw gogwydd y cyfryngau cymdeithasol. Allai i ddim dychmygu unrhyw un yn cyhoeddi llun sydd yn dangos ei fethiannau neu ei ochr wael. Allai ddim dychmygu hynny. Dwi ddim yn gallu dychmygu yr holl bethau mae'r ffonau symudol yma, a bod rwy'n yn cyhoeddi rhywbeth i chi wedi wneud a rhywbeth drwg i chi wedi wneud. Allwch chi dychmygu'r peth? Dwi ddim yn gallu dychmygu'r peth. I ni ddim yn mynd i ddweud oedd pobl fy mod i wedi colli tymer ddoe. Dychmygwch hynny. Gyda llaw, dyma beth oeddwn ni'n neud ddoe, cael paned o goffi yn y bore, cynno hyfryd a dangos i bawb i ges i gynno ble oeddwn ni, a gyda pwy oeddwn ni, a gyda llaw, colles i tymer ar ôl, achos o'n i'n grac gyda rhywun. A llun ohono i'n grac. Allwch chi ddychmygu'r peth? Byddwch chi ddim yn meiddio roi rhywbeth felly, neu rwy'n roi llun ohono i, a falle dwi ddim yn edrych yna, fy mod i'n edrych 10 mlynedd yn hun ag ydw i. Dyw e ddim yn digwydd. I ni eisiau cyhoeddi'r pethau gorau amdano ni'n hunan drwy'r amser. I ni gyd yn eog, ond mae'r byd yn sicr yn eog ohono fe. Ond dyma'r broblem, mae hwn i gyd yn dod hefyd nawr o fewn ein perthynas â Duw. Mae'r byd, y pechadur, os yn credu mewn Duw, a gan amla dydyn nhw ddim, fel i ni'n disgrifio fel hyn, mae yna ryw gred mewn Duw. Ond os na ryw gydnabyddiaeth bod yna Dduw, be fydden nhw'n dweud yw hyn? Mae yna Dduw yna, ac os na Dduw, mae siŵr o fod yn mynd i fy nerbyn i achos y pethau da dwi wedi wneud. Dyna siŵr o fod mae pobl yn meddwl. Mae dyn yn dod at Dduw a dweud, allwch chi ddychmygu dyn yn meddwl am y dydd pan y bydd yn sefyll ger bron Dduw. Wyt ti'n cofio pwy o dwi? Ond nid bydde nifer fawr yn meddwl dyna be fydden nhw'n dweud. Chi'n gwybod pwy ydw i? Ond nid yw e mor bwysig i lawer ei bod nhw'n rhywun? Ydych chi'n gwybod pwy oedd fy mam a'n had? Ac felly mae'n dod yn rhan o'i haraeth i Dduw. Maen nhw'n pwyso ar y ffaith. Mae gen i rhyw fagwraeth arbennig. Roedden nhw wedi wneud lot yn y gymdeithas. Ac oherwydd hynny, dwi wedi wneud lot yn y gymdeithas. Ac mae'n rhestr hir, a chi'n clywed mewn angladdau. Y rhestr hir y faith o'r holl bethau da maen nhw wedi wneud o fewn cymdeithas.
Gallu dychmygu y byd yn dweud wrth feddwl am Dduw wrth ddod ato, wyt ti'n cofio'r holl ddaioni yr wyf wedi i'w wneud? Y rhestru y pethau maen nhw wedi wneud. Dwi wedi helpu llawer. Efallai iddo helpu rai, ac yr oedden nhw'n gwybod i bwy dylsyn nhw droi pan mewn angen. I chi'n gwybod yn y gwaith, os oes rhywun yn poeni, maen nhw'n dod at y fi. Lle chi dychmygu rai'n dweud na? Fi yw'r un maen nhw'n troi ato. Troi'r amser, am gysur, am help. Dwi'n fawr fy mharch yn yr ardal leol. Mae pawb yn gallu dibynnu arna i. Maen nhw'n gwybod, maen nhw wedi dweud wrthai. Ac i chi meddwl am hyn, a mae'r byd yn meddwl, dwi'n ddibynadwy, dwi wedi wneud yn dda, dwi wedi gwneud gymaint o bethau, dwi wedi helpu'r tlawd, dwi'n rhoi i elusennau, a dwi eisiau wneud yn siŵr bod pobl yn gwybod pa elusennau dwi wedi helpu. A chi'n gweld yr enwogion yma, maen nhw'n dweud, dwi eisiau rhoi rhywbeth nôl i'r elusennau yma. Ac maen nhw'n gwneud lot o bethau da. Ond mae yna lot o gyhoeddi yma. Dyma'r holl bethau da dwi wedi wneud. A'r arian dwi wedi rhoi. Ac efallai yn hyn i gyd, maen nhw'n cyfadde, dydw i ddim yn berffaith, ond yn sicr ni fydd hyn yn ei boeni rhyw lawer, gan fod yn tipyn gwell na phobl eraill. Iddo fe gadw oddi wrth y pethau gweithaf gall di neu wneud. Dwi ddim wedi gwneud y pethau erchyll. Dwi wedi gwneud ambell i beth. Pan o'n i'n ifanc, mi roeddwn i'n dipyn o gymeriad, ac o'n i'n cael tipyn bach gormod i yfed ambell waith byddai'r rhain dweud. Ond y pawb yn wneud a nes i ambell i beth dylsyn ni ddim wedi wneud, ond chi'n gwybod, direidi yw hwnna yn ôl pob so. Ond nawr dwi wedi callio, dwi ddim yn wneud hwnna trwy'r amser, dwi'n ambell waith. Dolyg, pasg, penblwyddi. Ond dwi ddim o'r wael a'r hau, dwi ddim fel nhw, a mae yna rhyw falchder na'n does, a mae yna rhyw atgofion da. Os maen nhw'n meddwl nôl ar ei bywyd, maen nhw'n teimlo eu bod nhw yn reit dda wedi'r cyfan. Ac yn sicr os ydyn nhw'n grefyddol o gwbl, wel, i goroni'r cyfan, mi fydde yna rhestr hir o bethau bydden nhw'n cofio i ddweud wrth Dduw. I ti'n gwybod fy mod i wedi mynd i'r capel ers o'n i'n fach. Dwi wedi mynd i'r ysgol Sul, es i'r cwrdd y pobl ifanc. Fe es i ar y Sul 3 gwaith, 4 gwaith. Fe es i'r cwrdd gweddi, fe es i'r holl beth yma. Fe nes i helpu gyda'r plant, fe nes i helpu gyda'r henoed, fe nes i helpu gyda pob math o bobl. Ac mi roeddwn ni, hyd yn oed wedi cael fy ngalw arno i arwain ac i bregethu hyd yn oed. Ac lle chi weld nawr y balchder yma, a'r darlun llawn yma, mae'r byd gan amla, pan maen nhw'n cofio am ei hunan, yn meddwl, dyna i chi gyfanwaith hyfryd o fywyd. Ar y cyfan, dwi'n cofio pethau da. Ydych chi'n gwybod pwy ydw i? Sut un ydw i? Mae pawb yn dwlu arna i ar y cyfan. Does gen i ddim lot o elynion, mae'r rhain dweud. Pan chi roi hwnna'n cyd-destun y salm gyntaf ar adnod 5, am hynny yr aniwiolion ni safant yn y farn na phechaduriaid yng nghynulleidfa'r rhai cyfiawn. Mae'n frawychus. Be mae'r ysgrythur yn dweud wrthyn ni yw hyn? Y fydd rheini, yr aniwiolion, y pechadur, yr un sydd ddim yn Gristion, yn ei holl falchder, fydd e ddim yn gallu sefyll ger bron Duw a dadlau ei achos. Mae yn nawr, mae'r byd yn ei wneud yn nawr, mae'r crefyddol yn ei wneud yn nawr, maen nhw'n sicr yn ei wneud yn nawr, achos dyna beth oedden ni'n ei wneud. Mi roedd ganddo ni rhestr o bethau da, pwy oedden ni, be ni wedi wneud, a dyna sut mae'r byd yn gweithio, dyna yw natur ddynol, mae balchder yno, a mae yna rhyw atgof, a mae'r cof yn gweithio yn anhygoel. Os ydyn nhw'n cofio rhywbeth ofnadw, falle ryw lefel bydden nhw'n teimlo'n euog, ond maen nhw'n ei wthio fe o'r neilltu'n gloi. Ond yr atgofion sydd ganddyn nhw, os na Dduw, os fyddai'n sefyll ger bron Duw, dwi'n mynd i gofio'r holl bethau da dwi wedi wneud. Ac os yn grefyddol, gwell byth, maen nhw'n dweud. Dwi wedi credu mewn Duw. Dwi wedi mynd i'r capel. Ac os yn efengylaidd, wel, gwell byth. Dwi'n efengylaidd hefyd. Edrychwch arna i. Pa mor dda ydw i. Yn gwybod beth mae'r salm yna'n dweud, y salm cyntaf. Fyddan nhw ddim yn gallu codi ar eu traed ac atgoffa Duw o'i daioni nhw hunan. Fyddan nhw'n sylweddoli yn syth
fydd y cof yn newid bryd hynny. Mae cof y pechadur yn un rhyfedd iawn. Mae'n drist iawn. Dyn nhw ddim yn ei weld ond dyn nhw'n mynd i ddeall fel ar oedden ni. Dyna fel oedden ni cyn i ni cael ein bywhau. A dyna fel mae'r byd yn meddwl. Maen nhw mor hyderus. Hyd yn oed bellach yn yr oes i ni yno, dyn nhw ddim yn meddwl bod angen iddyn nhw ddod i'r capel. Does ddim angen arnyn nhw. Maen nhw'n ddigon bodlon i byd. Yng nghanol yr holl ddryswch yn y byd, maen nhw dal yn mynd i weld e. Dyn nhw ddim wedi bywhau. Mae'r fath falchder, gyda chi ni symud ymlaen. Beth am cof, y ceisiwr te? Beth yw'r gwahaniaeth? Wel, oherwydd i'r arglwydd ei fywhau, ond mae hwnna mor bwysig o'r man cychwyn. Os yw'r arglwydd wedi bywhau rhywun, hynny yw peri bod na fywyd yn yr enaid, bywyd ysbrydol. Falle ddim wedi dod i wneud proffes, ddim wedi dod i gredu eto, mae wedi fywhau. Mae'r hedyn wedi blannu yno. Mae'r ysbryd glân wedi dod ac mae wedi plannu hedyn o sancteiddrwydd yno. Ac mae yna rhywbeth yn digwydd, mae yna rhyw ymateb. A mae yna nawr, mae'n gallu dirnad rhywfaint o bethau ysbrydol, materion ysbrydol. Ac bod hyn yn fach ar y cychwyn, mae yna rhyw fath o ymateb. Mae yna adnodau yn Philippiaid sy'n mor galanogol gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da, ei orffen hyd i Iesu Grist. A pan mae'r gwaith yn cychwyn i'n bach, mae e mor galanogol, fe fydd yn cael ei gyflawni. Ac felly, pan mae'r hedyn yna wedi blannu, nawr, mae'r enaid yna nawr yn troi fod yn geisiwr. Nawr, mae yna fywyd yna. Efallai ddim wedi dod i wir ddealltwriaeth eto, ond mae yna cychwyn, man cychwyn. Mae wedi ddeffro. Dyma'r un sydd wedi profi gwaith dwyfol yn agor llygaid yr enaid i weld ei bechod. Dyma beth mae'r cof nawr, mae'n newid. Mae yna rhyw wyrth wedi digwydd. Pa mae'r ysbryd glân yn plannu hedyn bywyd, pa mae'n ei fywhau e. Mae yna rhywbeth gwahanol nawr yn y ffordd i ni'n meddwl. Mae yna wyrth wedi digwydd gynt yr oedden ni'n farw'n ysbrydol ac roedd ein cof ni yn farw hefyd. Ein rhesymu ni yn farw hefyd. Ond nawr, ar ôl ein bywhau, nawr i ni'n troi fod yn geisiwr. Ac mae yna nawr y llygaid yr enaid wedi hagor. Ac nawr i ni'n dechrau gweld pethau'n wahanol. Efallai diwrnod ynghynt yr oeddech chi'n cofio nôl am ryw ddigwyddiad, rhywbeth o'ch chi wedi gwneud fel plentyn, ond nawr mae'r ysbryd glân wedi'ch bywhau chi. Chi'n cofio'r union yr un ddigwyddiad, a mae'r euogrwydd yn dod. Mae ofn yn dod. I chi'n cofio mewn ffordd wahanol. Fe fydd yntau hefyd yn cofio amryw weithredoedd. Fydd e'n cofio ei fagwraeth, fydd e'n cofio ei blentyndod, fydd e'n cofio ei arddegau os yw e'n hun. Fydd e'n cofio pan oedd yn ddyn ifanc. Ond mae'n mor wahanol. Nawr mae'r atgof, mae'n corddi, mae'n brifo nawr, mae'n brifo mwy. A nawr mae yna euogrwydd wrth gofio. Efallai ambell waith fydd yn deffro yn y nos yn cofio ac yn teimlo pwysau yr euogrwydd lawr arno. A falle'n teimlo'n boeth ac yn chwysu. Drwy dro mae'n dod yn sydyn iddo. Hyn a ddywedodd y blynyddoedd yn gynt. Mae'n cofio rhywbeth nath e. Ac mae'n mynd yn oer drosto, mynd yn boeth drosto. Ac mae'n teimlo'r euogrwydd, mae'n gweld y brynt ni. Oedd wedi cofio hwnna mis yn ôl, ond oedd e ddim yn golygu dim byd iddo. Oedd e'n meddwl, wel, mae pawb yn neud e. Ond nawr mae rhywbeth wedi digwydd. Mae atgof e yn wahanol, mae e'n achosi teimladau gwahanol. Falle'n cofio rhywbeth yn y gweithle, iddo dwyllo. Oedden nhw'n rhemp yn bron bob gweithle, mae pobl yn twyllo ar ryw lefel neu gilydd. Rhywun yn ffonio, ac yna chi'n dweud wrthyn nhw, dwi ddim yma, dwi mewn cyfarfod, a chi ddim mewn cyfarfod. Ac mae'r person yn dweud dwi mewn cyfarfod. A dyna chi dwyll, falle bod chi'n cofio dweud hynny. Ac yn meddwl, sut fedrwn ni ddweud y fath beth? Mae hwnna'n gelwydd. Efallai twyllo yn ariannol, twyllo, ond sy'n ots achos rhywbeth bach yw e, mae pobl yn dweud. Mae pawb yn i'w wneud e, ond mae'r euogrwydd yn dod, a chi'n cofio nôl. Ond y gwahaniaeth nawr yw, yn hytrach na cyfiawnhau ein hunan,
fel oedden ni gynt, a dadle fod pawb yn gwneud y pethau yma, nawr i ni'n teimlo'n ffrwnt ac yn teimlo'n euog, ac hefyd yn fwy berthnasol, hi'n teimlo ein bod ni o dan condemniad. Mae'n od yn diwe, sut mae'r cof yn newid yn y ffordd mae'n gweithio ar ôl i'r arglwydd ein bywhau ni. Os yn grefyddol, wel, mae'r cof yn gweithio mewn ffordd hyn o fwy rhyfedd. Dechrau feddwl yn hytrach nag am rhestru sawl gwaith iddo fynychu cwrdde gweddi ac ysgol sil ac arwain cyfarfodydd efallai a pentyrru lan yr holl ddadleuon oedd yn mynd i ddod ger bron Duw. Edrych pa mor grefyddol oeddwn ni, ond nawr mae rhywbeth i dod, mae rhywbeth i digwydd. Os yw wedi fywhau, nawr mae'n teimlo cwilydd am erioed feddwl ei fod yn gallu pwyso ar ei grefydd. Mae'n teimlo'r rhagryth yn annioddefol. Mae'n teimlo'r cywilydd. Mae'n erchyll o beth. Mae'n dweud sut oeddwn ni'n gallu dibynnu ar y ffaith i fi fynd i gapel. Sut o'n ni'n gallu dibynnu ar hynny? Dyw hwnna ddim yn ddigon da. Ac mae'n gweld y balchder, mae'n gweld y gwacter. Ac falle nawr, dwi'n gwybod pa le i droi. Yn wir, mae'n gwybod rhywbeth am yr ymwybyddiaeth fod ei weithredoedd gorau hyd yn oed fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Dydych chi ddim yn gallu dysgu rhywun hynny, chi ddim yn gallu dadle gyda rhywun hynny, chi ddim yn gallu mynd â nhw i wersi a dweud, dyma beth chi fod i ddweud, bod fy ngweithredoedd gorau fi fel bratiau bydron. Dyw e ddim yn gweithio fel yna. Mae'r rhaid i'r ysbryd glân i'ch bywhau chi. A pan mae'r ysbryd glân yn eich bywhau chi, mae'n neud i chi sylweddoli bod y gorau dwi'n neud yn frwnt yng ngolwg Duw. Dyw e ddim yn ddigon da. Ond doedd y dim byd o'r blaen, o'n i'n meddwl bod e'n rhywbeth o'n i'n gallu ymfalchio ynddo. Ond nawr mae fy nghof fi yn fy nghondemnio fi. Mor wahanol yw cof y ceisiwr i'r pechadur. Does dim hyder yma. Nid oes edrychwch arna fi. Mae hwn nawr yn dod mewn modd darostyngedig, yn llusgo ei hun hyd yn oed ar ei luniau. Mae e mor wahanol, yn dyw e? Dyna un o'r ffyrdd ych chi'n gallu dirnad, ych chi'n gallu gweld. Pan ych chi'n gweld gwaith yr ysbryd glân ar enau rhywun, os ych chi dal i weld balchder, os ych chi dal i weld cyfiawnhau bydolrwydd, dyna beth i ni wedi weld dros y blynyddoedd. I ni wedi gweld pobl yn dod ac yn mynd ac yn dod ac yn mynd, ac maen nhw, yr rhai sydd yn dod ac yn mynd, fel arfer yn mynd, oherwydd maen nhw wedi cyfiawnhau bydolrwydd, cyfiawnhau ei hyder, cyfiawnhau ei crefydd, cyfiawnhau pwy ydw i, edrychwch arna i rwy'n special, rwy'n hyn a'r llall, ac i ni'n weld y dro ar ôl tro, dyma beth sydd yn digwydd, dyma beth yw'r byd, ond nid felly pan ych chi'n gweld gwaith yr ysbryd glân ar enau. Pan mae gwaith yr ysbryd glân, mae yna ddarostynged, mae'r person yn darostyngedig, maen nhw wedi cael eu taro lawr. Does dim balchder yna, does dim y fi fawr, does dim cyfiawnhau beth dwi wedi ddweud na i wneud. Mae yna euogrwydd yna fel mynyddoedd byd. Mae William Williams Pantycelyn wedi ddeall e. Euogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae'r Cristion yn gwybod be mae hwnna'n ei olygu. Dydy'r byd ddim. Dyn nhw ddim yn gwybod euogrwydd felly. Ond mae'r Cristion yn gwybod, mae'n teimlo baich euogrwydd ar ei enau de. Ac mae'n erchyll. Mae'n cofio pethau. Mae'n cofio ei blentyndod e. Mae'n cofio ei arddegau e. Mae'n cofio'r ugeiniau. Mae'n cofio ar ôl neu proffes. Mae'n cofio'r cyfan. Mae'n cofio pa mae'r frwnt yw e. Mae'n cofio'r gorau mae wedi wneud. Mae'n dweud, o Dduw, mae'r gorau sydd gen i yn frwnt yn dolwg di. Mae'r emynydd yn dweud hyn. Ond nid yw'r Emynau Cymraeg yn ei dysgwyl. Llawer emynau hyfryd i gael yn does, ond rhain y Cymraeg mor ardderchog. Ond nid yw hwn yn dystiolaeth y salmydd, ond nid yw yn dystiolaeth y Cristion. Oth flaen o Dduw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Dychmygu'r byd neu'r crefydd fodern yw hyn. Oth flaen o Dduw, dwi yma. Dwi wedi cyrraedd. O, mae'n fraint i chi cael rhywun fel fi yn eich plith. Ac yn rhithro i'r blaen. Ble sy'n rhaid fi arwyddio? Ble sydd rhaid i fi i fynd i ddweud, dwi'n dod yn aelod. O, rowch fe enw i lawr fyna. Ie, chi eisiau fi wneud rhywbeth na i wneud e? Dwi'n llawn hyder. Dwi ddim yn credu mai dyna profiad
y Cristion. Pan mae'r ysbryd glân yn bywhau yr enaid, mae'n bywhau y cof. A mae cof y pechadur nawr sy'n troi yn geisiwr, oherwydd ei fod e wedi fywhau. Ac nawr mae'r cof yn ei gondemnio fe dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Ac nawr mae'n gwybod dwi ddim yn heiddi dim o'r flaen o ddew rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Dwi ddim yn heiddi dod yn agos. Ond ti'n gwybod pwy i ti? Sim ots pwy ydw i, mae'n waith hyd yn oed. Mae'r eogrwydd yn erchill, o'n i'n fab i weinidog, mae hwnna'n neud yn waith i mi. Dylsen ni fod wedi dysgu'r pethau yma'n gynt ac edrychwch arna i. Dwi wedi gwneud hyn ar llall, mae'r eogrwydd yn anferth. Ac felly dwi'n sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni fedda fy enw gwell. Trigaredd wyf yn ei geisio. A cheisio eto wnaf. Mae rhaid i fi cael trigaredd, mae'n dweud. Dwi ddim yn heiddi dim byd gwell. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Dwi'n mynd i farw. Dyna'r unig gobaith sy'n gen i. Mae fy nghof yn fy nghondemnio. Does gen i ddim byd i bledio. Rhaid i mi cael trigaredd. Pechadur wyf, mi welaf o dduw na allaf ddim. Ydych chi wedi profi hyn? Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o bydd drigarog im. Dwi'n frwnt. Dwi'n eog. Rwy'n addef nad oes gennyf, drwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi pechais. Nid wyf yn heiddi hedd. Dwi eisiau hedd, dwi eisiau heddwch, dwi eisiau cysur, dwi eisiau maddeuant, dwi eisiau'r cyfan. Ond dwi'n gwybod hyn, dwi ddim yn heiddi fe. Bydde fe'n iawn i ti o ddew i adael fi yn y carchar tywyll dim, yn y pydew erchill. Dyna beth dwi'n heiddi. Ond mae gen i bledio, mae rai fi bledio i'n bydd trigarog im. Dyna beth mae'r pechadur yn ei deimlo, y ceisiwr, Salmydd, Paul, Pedr, y cyfan, Pantycelyn, Christmas Evans. Maen nhw gyd yr un peth, yr un yw'r profiad, yr amgylchiadau amrywio, y digwyddiadau cylchynol yn amrywio, ond yr un yw'r profiad, dyma beth yw e. Digwyddodd rhywbeth i'n cof ni. Gafodd ei fywhau. Ac nawr ni'n cofio gyda chryndod am yr hyn ydyn ni, pechadur wyf. Wel, yn drydydd, beth am gof yr arglwydd? Wel, mae'r salmydd yn dweud hyn, cofia y gair wrth dy was yn yr hwn y peraist i mi obeithio. Nid yw'r salmydd ac nid yw'r ceisiwr am ganolbwyntio ar ei wasanaeth, na'i weithredoedd e. Dwi ddim yn ei cofio pwy ydw i. Ti'n gwybod pwy oedd mam a dad? Ti'n gwybod pwy oedd ymroder i? Ti'n gwybod beth nes i? Dwi'n mynd dweud y fath beth, nag yw. Ti'n gwybod pa frwydr nes i ennill? Dwi'n mynd dweud y fath beth. Ti'n gwybod, dwi'n frenin. Dwi'n mynd i ddweud na hyd yn oed. Dwi ddim yn dweud dim byd o'r fath. Dwi wedi gwneud lot o bethau da. Dwi wedi helpu miloedd ar filoedd o bobl. Dwi'n mynd dweud dim byd o'r fath. Cofia beth y gair wrth dy was. Cofia da ddywydion o ddiw. Dyna'r unig gobaith sydd gen i. Cofia dy gyfamodau. Nid yw yn dweud hyn gan y credu ddiw anghofio'r hyn ar y ddawod, dim dyna bydd y bwrdwn, ond defnyddio fel rhan o'i apel am drigaredd. Mae'n dweud, o ddiw, dwi'n gwybod ti'n cofio, ond dwi'n mynd i ddod ac atgoffa ti, mwyn i mi cael apel am drigaredd. Cofia dy air, cofia beth ti wedi addo. O, mae'n gwybod i ddiw weld a chofio pob peth. Mae'n gwybod hynny. Mae'r salmydd yn gwybod bod Duw yn cofio popeth mae e wedi wneud. Gwybi i Dduw gofio pob un gair a ddywedodd y salmydd, pob un gweithred a wnaeth y salmydd, pob un breuddwyd a gafodd y salmydd. Mae'r salmydd yn gwybod na. Mae'n gwybod bod yn cofio mwy na fe hyd yn oed, bod yr arglwydd yn cofio popeth am ei fywyd, a bod yr arglwydd wedi dod â hyn o flaen enaid y salmydd. Mae'n gwybod hynny, mae'n gwybod bod yr argyhoeddiad yn dod o waith yr arglwydd. Fe sydd wedi fywhau, fe sydd wedi peri i'r salmydd gofio ei bechodau. Ac mae'n gwybod y bydd yn atebol am bob un. Yn gwybydd o ddod mor fyr o safon Duw.
Y gwybu nad oedd wedi gogoneddu Duw na'i fwynhau e. Ac felly, wrth i Dduw ddod a'i bechodau o'i flaen, y mae'r salmydd yn pledio â Duw. Cofia dy addewid. Cofia dy gyfamod. I ti'n Dduw sydd wedi addo. Mae dy air yn dweud, yn glir. Be mae'n dweud yw hyn? Cofia dy addewid y byddi yn anghofio fy mhechodau. Dyna i chi frawddeg. Mae'r salmydd, a dyma be mae'r ceisiwr am wneud. Mae'r ceisiwr yn plygu gerbron Duw, o Dduw, cofia, mae rhaid i ti gofio hwn, cofia un peth, cofia dy fod ti wedi addo, byddi di'n anghofio am fy mhechodau. Mae gen ti gof perffaith, a mae gen ti anghof hefyd. Gei di anghofio fy mhechodau. Ti di addo anghofio fy mhechodau. Dyna i obaith, dyna be mae gair Duw wedi dweud. Mae Duw wedi dweud yn ei air. Ac mae'r salmydd yn atgoffa fe, cofia dy fod ti'n anghofio am bob un o fy mhechodau. Gorffennol, presennol, dyfodol. Mae am nawr i Dduw anghofio am ei holl weithredoedd brwnt, am ei holl bechodau. A dyna yw sail ei obaith. Mae dyna yw addewid Duw. Mae Duw wedi addo, wneith e anghofio. Mae Duw wedi addo edrych arno ni, wedi'n cyfiawnhau ni fel petawn ni erioed wedi pechu. Mae'n anhygoel yn diwedd. I'r Cristion, mae'n sefyll gerbron Duw y Tad, ac mae Duw y Tad yn gweld beth? Mae'n gweld y Cristion, mae'n gweld perfeithrwydd. Beth yw'r perfeithrwydd? Perfeithrwydd Crist. Ei glogyn o'i gyfiawnder. Does dim un staen i weld. Mae'r pechodau i gyd wedi golchi ffwrdd yn lan, yn ei waed e. Mae e wedi taflu i ffwrdd ein pechodau mor bell ac yw y dwyrain o'r gorllewin. Mae wedi cael gwared ar y cyfan. Mae e wedi mynd yn angof. Dyw e ddim yn mynd i gofio dim un condemnio ni. Does dim un gweithred. Does dim un freuddwyd. Does dim un colli tymer. Does dim un pechod i'r Cristion fe fydd yn atebol iddyn nhw gan fod yr arglwydd yn anghofio'r cyfan yng Nghrist Iesu. A dyma be mae salmydd yn dweud, dyna yw sail fy ngobaith. Dyna'r unig gobaith sydd gen i. Does gen i ddim gobaith arall. A dyma beth sydd yn gyffroes hefyd. Gwybu'r salmydd na fyddai Duw yn achosi iddo obeithio neu addewidion ac yna yn ei siomi. Ond nid yw'n anhyfryd i'r Cristion hefyd? Nid yw Duw yn greulon, dyw e ddim yn chwarae o gwmpas, nid yw'n felly yw Duw, nid yw Duw yn ei ddirmygu drwy roi gobaith ffals iddo. Os yw Duw yn peri ni obeithio yn ei aire, dyw e ddim yn mynd i'n siomi ni. Nid yw e'n codi gobeithion ac yna i daro e lawr. Dyw e ddim yn gwneud hynny. Dyw e ddim yn gwneud i ni feddwl, falle fydd na fyddeiant, ond wedi'r cyfan doeddech chi ddim wedi edifarhau digon. Dim byd o'r fath. Os i Dduw ddechrau gwaith yn eich enaid, os iddo agor llygaid yr enaid i weld yr angen am Grist, a peri iddo obeithio bod gobaith wedi'r cyfan i un fel fe, nad oedd yn heiddi dim. Perodd iddo obeithio bod gair Duw, yr addewidion, y cyfamodau, yn llawn gobaith. Yn datgan trigaredd Duw tuag at bechaduriaid. Y gobaith y dad Crist i'r byd i'r pwrpas i achub pechaduriaid. Iddo gyflawni'r gyfraith yn fy lle. Dyna i chi ryddhad i'r salmydd. Yr oed ti wedi fy nghyfiawnhau hi. Yr oed ti wedi darparu'r cyfan fy mwyn i ni'n gallu edrych nôl a gwybod cyflawnodd Crist y gyfraith yn fy lle fi. Does dim gobaith i fi os oes rhaid i fi gyflawni un rhan o'r gyfraith, ond dyna gobaith y Cristion. Y mae Crist wedi gwneud yn barod. Y mae e wedi marw ar y groes, fe roddodd ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd e goron o ddraen. Pam? Mwyn i'r brwnt cael bod yn lan, yn wyn. Cael ein golchi'n lan. Dyna'r gobaith. Does dim sail unrhyw obaith ar wahân i'r efengyl. Does dim un crefydd yn y byd yn rhoi gobaith i chi fel yr efengyl sanctaidd. Dyma'r unig gobaith, a mae'r salmydd yn gwybod, dyna gysur i mi yn fy nghystydd. Mae ti yw fy ngobaith i. Pam? I ti wedi dweud.
O, mae geiriau ar y mynydd yn parhau. Y trydydd bennill. Lle chi ddychmygu'r salmydd yn dweud hyn hefyd. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Mae'n mynd dweud, dwi'n cofio be mae dy air yn dweud. Mae dy air yn dweud. I'r Iesu dderbyn publicanod a phechaduriaid mawr. A'i fod e dal i wneud nawr heddi. Mae'r addewid yna, mae'r arglwydd wedi dweud yn ei air, yr oedd yn achub, dyma'r ffordd dwi'n achub, ac mae'r addewid yr un mor berthnasol i ni heddi ac oedd e ganrif yn ôl. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Paid â cofio. I ni fel Cristnogion yn cofio pethau ni wedi wneud. Ond chybod beth sy'n hyfryd yw, mae'r arglwydd yn anghofio. Pam? Achos mae wedi addo anghofio. Heb gofio'r camwedd mwy. Dyw e ddim yn mynd i gofio nhw, dyw e ddim yn mynd i atgoffa ni o be ni'n wneud yn anghywir. O, fe fi'n abentwr o bobl rhyw ddydd. Gyda'r rhestr, dwi wedi cywarhau yn barod, a siwr o fod bod yna gyfrolau di-ri o gyhyddiadau a pethau dwi wedi wneud yn anghywir. A siwr o fod fydd y job lot o'n nhw'n iawn. Ond chi'n gwybod beth sydd yn wir am hyn? Os yng Nghrist, yn nydd rhagwyddoldeb, mi fyddwn ni'n gallu dweud hyn, mae e wedi anghofio'r cyfan. Fydd e ddim yn dod a taflu cyhyddiadau nôl yn ein gwynebau ni. Fydd e ddim yn dweud, nes di hyn ar ôl ti ddod i gredu. Na, mae'n anghofio'r cyfan. Pam? Y mae Crist wedi marw ar y groes. Ac fe dalodd e'r pris yn llawn. Pob un pechod wedi gosbi'n llwyr yng Nghrist. Ac mae berffeithrwydd ni'n gorchuddio ni'n llwyr. Ac dim syndod felly, dyma natur y ceisiwr. O, derbyn, mae'n pledio. Dwi ddim yn heiddi fe. Dwi ddim yn heiddi maddeuant. Ond o, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Gai ofyn, oes yna rai sydd yn gwrando, sydd wedi profi'r bywhau yma. Bo chi'n profi'r argyhoeddiad o bechod. Ac mae'r cof nawr wedi newid. Mae rhywbeth wedi digwydd i'ch cof chi. Chi nawr yn cofio gyda poen. A cywilydd ac euogrwydd. Wel, os felly, beth yw'r cyngor? Wel, dewch ato ef. Dewch at Grist. Plediwch ei air. Plediwch ei air na fydd yn gwrthod yr un a ddaw ato ef. Mae e wedi dweud yn ei air. Fyddai ddim yn troi neb i ffwrdd. Atgoffwch e. Wrth gwrs bod e'n cofio yn atgoffwch e. Dwedwch, o Dduw, dwi ddim yn heiddi hyn. Ac os mae fi fydd y cyntaf i gael fy ngwrthod, fe fyddai'n ei dderbyn e, achos dyna beth dwi'n ei heiddi, ond dwi yn gwybod hefyd, fedri di ddim troi fi ffwrdd, achos ti sydd wedi agor llygaid fy enaid, ti sydd wedi dangos i mi fy mhechod, ti sydd wedi dangos i mi fy mryntni, ac nawr ti sydd wedi dangos i mi Grist ar y groes. Ac wyt ti wedi addo byddi di'n anghofio fy nghamwedd. Felly maddau'r holl gamweddau. Golch fi'n lan. A chyma beth, mae gwyrth yn digwydd, mae'n rhoi rhodd o ffydd wrth i chi ddod. O, mi glywais gynt fod Iesu a'i fod e felly nawr. Yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Cofia y gair wrth dy was. Yn yr hwn. Y peraist i mi obeithio. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air. Yn diolch i ti am dy berson. Yn diolch i ti am dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac am y groes. Ac i ni yn diolch iddo atgyfodu'r trydydd dydd yn fuddugoliaethus wedi talu'r pris yn llawn. Te'r anfon dy lan ysbryd i weithio mewn yneidiau hyd yn oed heddi. A bydd yna lawer yn cael ei harwain a droed y groes. Te'r gweithio nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i gwasanaeth,
Dewch i ni ganu emyn 5, 2, 3. Ni newid yr emyn 5, 2, 5. 5, 2, 5. 5, 2, 5. Gyn ni ganu'r emyn yna o'r flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Gydwch ni sefyll i ganu emyn 5, 2, 5. A nawr bydd wedi ras i'n Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.